Yo quiero que los chofares I want the shofars. levanten un sonido de guerra. Raise up a sound of Cuando yo war. cuente When I 3, count to 3, prepárense los chofares. prepare Jenny, shofars. ayúdame con el micrófono. Help me with the mic. Y el pueblo And the people va a levantar su voz. will raise up their voice Hay un sonido de guerra with the sound of en war los cielos. in heaven. Y hay un sonido de guerra And there's a sound of war sobre la tierra. on earth. Hay un sonido de guerra There's a sound of en los war cielos. in heaven. Y hay un sonido de guerra And a sound of sobre war la tierra. on earth. Hay una victoria There's a victory que Dios te va a entregar. that God will Hay give you. muros There are walls que se van a caer. that will fall. Pero alguien necesita levantar su voz. Someone needs to raise their Alguien voice. necesita levantar su voz. Someone needs to raise their Alguien voice. necesita levantar su voz. Someone needs to raise their Chofares, voice. chofares, chofares. Chofares. Shofars. Cuando yo cuente When I count 3, to 3, ustedes le darán un sonido de guerra you will give a sound of war. que activará al pueblo. And the people Y el will pueblo activate. secundará And the people will a los join chofares en este to lugar. the shofars and the El sonido subirá. the sound shall rise. Aleluya. Y los muros que te impidieron, los muros que se levantaron, The roads caerán. shall fall. Preparados. Prepare. Los chofares Shofar. preparados. Prepare. Y quiero que los músicos, And I want junto con el pueblo, with the people levante to raise un up cántico fuerte al Señor. a song for the Lord. 1, One, 2 two, y 3. three. El pueblo, el pueblo, el pueblo, el pueblo, el pueblo. El pueblo, levanta tu voz, levanta tu voz, levanta tu voz.